Okay. How? Can I? Are you okay? Are you happy? Okay, so our celebrant is very happy for today's celebration. No, kay iya ang birthday. So, di siya happy. No? So, now, I will call on kinsay mga friends ni Elodia to give some message sa atong celebrant. So, anyone? Oh, nada po sa ira. Na-message ang atong prepared. Hapon pa nagsulat na sila kumapol. Yes. Oh, clap your hands! Dear Elodia, happy birthday Elodia. Your warm heart and amazing spirit bring so much joy to everyone around you. May this special day, fill your life with love, laughter, and all the wonderful things you deserve. Here's to making beautiful memories this year. Happy birthday Elodia. Wow! Grabe, kahapon na gano'n sila nagkuhan sila English. Nag-listen sila English. Yes. Saira, what a word. What a word of a day. Okay, next, may I call on brother of Elodia, si Ethan, to give some message sa iyahang sister. Round of applause, please. Thank you for helping me when I need help, and thank you for being here for me. Happy birthday, Maria. Oh, next, sister of Elodia, si Eliza. Okay. Thank you for always being there for me and always being kind to other people and just living in the Lord where always just being there for me. Thank you very much, no? Mayroon dyan po ang mga siblings na close yun sila. Sugod pagkabata hangtod ng kadako. Kay lahing naman kung sa atong nanda nga kita. So, very loving din sila nga mag-sibling na their family. So, next, we will having an icebreaker. Trivia ang tana for... okay, naapay friends! Naapay friends na mo message ni ay. Happy birthday to you, Elodia, and also more blessings to come and more birthdays to come. Also, you have a nice day today because it's your birthday today, and I have something to tell you that you have a very nice smile and a nice hair, especially your sister Auntie Eliza. So that's my letter to you today. To you, Elodia, also happy days. Well, birthday to you, Elodia. Hope you have a nice day. Oh, so sila po na doon hapon ni Saira. Gabi nilang kuwan nga. So, ito nagdidigay. Ito nagdidigay mag-message ani for our celebrant. So, mga ito makita na to sa iyang sulat nung adaghan din siya erase. Kaya iya dyan gisure nga ang words is para gid sa celebrant. So, naapo may mag-message? Open ang mic for... Ay, atong... Ang iyang lula niya ay grandma. Atong kuwan. Oh, okay, sige. Dili si nanay. Message ma! Okay, ang parents na lang. Let's start with si Mr. Jason. So everyone knows she's the fond suit of the baby. And as she gets older, she's
she'll always be the monsoon, but she's our glue. She's the one that keeps us together. She's the one who makes us smile, makes us laugh. Her character is unbelievable, and I love her very much. Happy birthday, baby. Thank you. Wow! Uy, dapat nga na ito si Dire mga god kay baka lang mag-good mo beso. So next, the mother. Of course, the mother. Happy birthday, Baba. I wish you have a good day today. Enjoy your day. And I'm so proud of you. And thank you for being you. And thank you for being so nice, humble. And thank you for taking care of me. During when I'm tired from work, you give me something, you make me happy. My hearts are full of happiness. Thank you for everything during even my special day. You gave me beyond I expected. Yes, you know, I'm just sharing for her. She's so like, she did everything during my birthday, even if she's not working, she's not earning money yet, but she has savings, and she gives us like a token monetary during our anniversary, my birthday, Christmas. Yeah, she's generous. Generous of love, generous for material, in short. And then thank you. And to all of Bisaya ko na sa tanan ako mga kaigsunan, mga kaparyantehan, nga ni Adi. Daghang salamat. Salamat kayo sa pagkabaw. Tanan-tanan sa kabalo na mo kinsa. Salamat kayo. Thank you, no. Love you. Yes. Tanan dabi good. Dito ra gud mi nakuan sa kuan last. Yes, so we're very thankful po kay this is the first time na naay nag-celebrate diri sa church o birthday. So, happy birthday, and are you happy? Yes. Are you excited? Okay. Okay, now, naami kuan ini trivia about our celebrant. Pero kay dili man gyud mo dugay nagkaila sa atong celebrant, ang amo lang itamota na is to question about sa atong celebrant. Oo. So, ang una na mo nga ipangutana, what is favorite color ni Olivia? Olivia. Dali diri sa kuan, diri mo dool. Oh, si Bia. Wow! Is it right? Yes! So, next one. Kini, mga bata lang na, kanina diri, kung naminaw ba yun mo, what is full name sa atong celebrant? Full name. Dili full name. Elodia AJ Kiao Christensen. Very good! Wow, murag nag-research or magpuan dyan sila sa atong celebrant, no? Murag need more ata. Yes. So, sa pa man? Yeah. AJ. Dapat dahil siya. AJ stands for E as in
Yes. Okay. Oh, trivia. Yes, ano yan? Elodia, Elena, Emily, and Jason. Wala na siya. That's why Elodia AJ. So, next one is performance. Open for everyone. Kinsay na ay gusto. Yes. Perform sa ato ang one. Celebrate. Kinsa pa? Si Juan daw, si Valerie. Nag-request niya ganina. Sige na lang. Sir Jason, nag-request niya sa inyo. Valerie will be Christmas gift daw is giving. O, dali na, pagbigyan. okay, mukanta si Valerie. Ikot lang mo araw na isang pagkana si Pusong bato bal. Pusong bato bal. Pusong bato. A Christmas song. Ayoko kayo Lalo. Ato pong pagpakan si Valerie. Kaya na-surprise ba ni siya? Wala ba niya ito sa program? Siya ay na-surprise. Alam mo sa na? Noon sa siya lang? Natuhog? Sabi te, kuha siya te. Sige lang, okay lang. Naka-pink man po siya. Na murag ni kuan man po sa kuan cover. Oh, ikot dito dong ka. Dito ka tubag. Dito ka tubag. Yes. Dito ka dapit oh, dito. Dito sa pikas lang. Lalo. Kani kani sugot. So, nag-prepare niya siya gabi pa lang. Hello. Gusto na ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba? Sana ngayong Pasko, maalala mo ang pag-ibig ko. Hinahanap ka ng pag-ibig ko. At kahit wala ka na, nangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at marisama ka. Sa araw ng Pasko. Gusto na lang. Ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan minsan pa? Lo. Uy, pagpapag mo! Sana ngayong Pasko, maalala mo pa rin ako. Hinahanap ang pag-ibig ko. At kahit wala ka na,
Wow! O, manang lingon nga, daw siya na-prepare. Thank you very much, no? Prepare na lang. No choice. Kay lesson po daw si Jasmine ang kanta. Kundi si Mia. Kay friend, biya po sila Mia. O dapat din, napay presentation si Mia. Hala. How about sa mga kids? Kinsa ba may mga presentation? Nado Manayaw. Naro manayaw daw. Unsa man, dali. Si Manayaw. Si Jacket, si Beatrice, o si Pimpin. Mga dancers po Si sila. Saman. Sayo rin wala ani nila. Mga dansiret. Mga dancers. Tindog na, tindog isa tong Manayaw. Dili mo dapat kay matamakan ng dili na. Nestle supports farmers to improve productivity and quality. Okay. Matamakan ng teen. Atras dili ba? Dili. Lagi na. Ay, pero kay mabuday niyo. Hala. Hala. Wow naman. Wow. Ayaw dyan papel tipit. Oh, pwede na practice ha? So far, Epsel. Sige, ang nakamemorize. Sige. Individual grading. Remix din yung remix. Balik mo na yung tangan na niya eh. Sabi ko rin ulit sila practice. Ikay na kayo, mapunta na siya naman. Wala man na nahuman na yung kanta. Sama na go. Siguro mag-serya na siya. Pili ko naman kung kaya na sa Okay, wala siya. 1 minute na tayo nila. Hindi makapal. Go siya! Go siya!
Sige. Okay, for now on. Ang bukod na daligo. Ay, You want? Yes. makuha niyo kan You go first. You want to sing? Now? Maulawon. So, atong celebrant, mutang aura sa ato. So, kung kinsa pa itong naay tinaguan nila ang mga talent, Kaya manood nila dito sa kuhan. Sa ilang lugar. Ipakita na yung talent kay. Yes. Anyone? Wala na? Kanang ang represent ko yung one. Mudool. Really? Sa paman. Okay, wala na. Okay. Let's proceed sa Ha? Games? Sige. naay ka-games ng atong parents and celebrants. Pero, kinsa man ang atong mga players ano? Mga ay dili, quiet. Banhara-banay mo ha. Ang ato si ate ang magbuot kung isa yung mga players nga pang